Cychod Cymru yn ei 5ed blwyddyn erbyn hyn ac yn hynod boblogaidd. Ac mai cychod ydy'r prif atyniad, wel, mae yna lot fawr o bethau difyr eraill i'w darganfod yma. Reit, ta we. Da ni fel wedi cael y cynnig a wedi cael gwahoddiad i ddod yma i wneud gweithgareddau ar y dŵr efo ieuenctid Conwy, lly. So da ni cael cyfle i fynd i wneud canwyo, sit-ons ac adradu rafft. Mae eisiau dangos yn y bod wahanol bethau ni be'n gychod. Mae gwasanaeth dŵr a gymaint o bethau wneud yng Nghonwy mae fel dŵr ar y dŵr felly. Gen at sydd brofiad ydych chi wedi cael heddiw? Hwyl, dwi'n hoffi creu crafft a mynd ar y dŵr. Dwi heb wedi bod ar y cwch ar Marina o blaen, roedd yn dda. Mae'n well na mynd i'r ysgol. Da ni yma heddiw efo Coleg Llandrillo yn y gŵr cychod. A dwi'n gwneud y cwrs technoleg forwol, so dwi yma efo unw'r cychod. Mae'n neis gweld fel pob dim o fel y cychod sy'n seilio a wedyn y cychod efo fel engines o pethau. Mae'n jyst neis gweld nhw a gweld yr opportunities allan. A dim ots pa wyl yr ewch chi, mae bwyd yn bwysig. A mae yna un person yn gwybod yn iawn sydd i ddenu fy sylw i. Elin, ti eisiau bisged? O, diolch yn fawr iawn i chi. Golwg eisiau bwyd yn y fi? Oes braidd. Reit, ta, beth gen ti fan hyn heblaw mae'r bisgedi neis yma? Gweithiau Cyngor Conwy dwi, a da ni wedi dod i'r sioe gychod mae heddiw i hyrwyddo bwyd a diod lleol. A mae'r fisged o ti'n fita wedi cael ei gwneud bore yma yn Becws Gillicorns yn Llanrwst gen Anthony. A mi gath y cyrch i dyfu gan ffarmwr lleol Emyr Lloyd felly. So mae'r ddau yn cydweithio i greu'r bisgedi yma. Mor neis ydy'r fisged yma. Ie. Dwi'n gweld angor wedi cael ei wneud o siocled tu ôl i chdi. Oes, wedi cael ei wneud yn lleol yma yng Nghonwy, a raffl ydi hwnna. Da ni'n gofyn i'w chydig gwestiynau, holiaduron bach i bobl. Ac os ydyn nhw'n lwcus, dy syl pan fydden ni'n tynnu'r enw lwcus allan wrach geidio bryd hynny. Chai ma hwnna felly. Wel, Rhys, diolch yn fawr ti am y bisgedi yma i gyd. Ac yr holl stondina ychwanegol y gweithgaredda dŵr sy'n ar feddwl y rhan fwyaf o'r ymwelwyr. Dwi yma heddiw efo'r grŵp chwaraeon dŵr a hwylio y Conwy. Dim ond un o'r aelodau sy'n cefnogi'r grŵp. Mae gennym ni dros 20 o aelodau o sefydliadau canwyo, sgio jet a hwylio pethau fel yna. Nod y grŵp rili ydy codi'r profile y chwaraeon dŵr. Mae'r rôl yma yn ffantastig. Mae yna llawer o cyfle i'r hybu'r chwaraeon a mae'n just ffantastig atmosffer a just cael cyfle i ddangos beth sy'n mynd ymlaen yn yr ardal rili. Wel, mae rhywbeth arbennig iawn i Ogledd Cymru dydy. Mae o'n dod â tywydd braf yn un peth, ond yn ail dod â llawer iawn o bobl i mewn sydd yn gwerthfawrogi yr hyn sydd ganddo ni i ddenu ymwelwyr yn rhannol i Ogledd Cymru. Beth sy'n dod â chi yma felly? Yn bersonol, dod i fusnesu a chwilio os o'r rhyw fan fargeinion yn myd yr ochr hwylio. Ond ar y funud, nag oes, maen nhw'n gyd rhydd beth dwi'n fel tu ôl i mi.